Anke non neli adap pensi pangchengponpo pulo. Pini ke nelitum hem sekarkli doji pu. Pini ke sekarkli ke neli korpo aphansi karkliji pu, lasi pi apotsi pini sekarkli ma pu ke neli mo anang thanpon-ikpo, lasi pu nanglangdun-ikbom mo nelitum hem pini kam keklem kosonson ma lahei pu. Nanglangdun-ikbom tha. Non ke sekarkli ponbomlo. Sekarkli ke bi si ke-en pini nelitum. Labang ke arkli tang-et pen bi aphek ingthanponbomlo jo, up-et pen. Non neli tunponji lake vo-ok lo, vo arurang lo lake, vo-ok pen hensi pini neli tunponpo. Hansur sun tame tok-etlo. Nelitum pini vo sitame en, bi ejon lapen vo ejon. Lasi non neli tunponbomlo, vo-ok abang ke lake henlo, hen sitame jokdunlo, vo-ok pen hensi tunponbomlo non. Non la ithang abang ke bi a-ok lo, bi ok pen nelitum mensopi si tunji. La ithang abang ke broiler sitame endam, lasi broiler tunponbomlo labang ke, bi ok choche atum aphan sitame neli thikpon, broiler ok si tunponbom jo, lasi pu nanglangdun-ikbom mo. Lake mensopi pen bi ok lo. Anke labang ke broiler lo. Labang ke biri keso ahan lo, broiler aphu keng. Non ke neli te atum Diphu pen vangbom tangho. Neli ik, neli neng la-an. Amat ke chonghong-ik ding la jo, mentu si nangle pama patovar si cholang ding lo. Amat pini itum sekarkli do, amatsi neli kehang. Neli hem sitame nangve arju ding pilo neli te atum. Lasi chonghong ding lo, mentu si nangle pama RCM atum aphan, neli asopi atum aphan chonghong ding lo. Si neli te atum aphan kanghong lapu nanglangdun-ikbom mo. Neli te atum sitame vangbomlo jo, pini sekarkli lake pachu Assam Police a-result ke-undun neli korpo aphansi karklipon, lasi la sitame training kedampo pulo non 30 arni, amatsi pini karklipon laphan, lasi asapso vet sitame arong si atum aphan kehangpon, lasi. Neli te atum nangle-etlo jo. Non sai dunpo pulo jo, neli te atum nangle-etlo. Neli te, ke lake neli te hem neli lo. Sa er dunpo pulo jo. Neli te atum nangle-etlo, pare nang ke sa er dunpo pulo. Neli te atum sa kejun longlonglo jo. Nelitum rong isi atum pen, rong asor atum pen inut banghini aphan neli chohang, an chorapet nang pu sekarkli amat inut banghini aphan chohang. Lapu abang ke sabura atum alen lo, sabura atum aphan sitame sa pajunponbomlo. Lapu abang ke non ke an kecho asin lo. Kecho sitame paklang-o-edetlo neli. Asapso vet sitame neli nangpaklangponbomlo. Lasi pu nanglangdun-ikbom mo. Bye. Mo vangthu noi. Bye. Bye. Air kedo. Neli te atum ta dam-etlo, Diphu chedam-etlo. Anparke sekarkli, pini sekarkli ok pacho-et ansi padamlo. Non abang ke kam keklem pini larsuni kelak amatsi non ke sa junpo pulo, non arni kangsampo sa junpo. Neli te atum aphan ta biscuit pon. Non ke sa junpo pulo. Sajir, sa dang-etlo. Lo-etlo. Sajir sa dang jun ni jun ni de ho. Pini a-vlog ke la-ansi pajutpon-ikbompo. Lasi pini neli channel kelangdun do-an aphan sitame neli ahin pen choro parpiklo. Lasi pini a-vlog ke dak-ansi pajut-ikbompo. Lasi kadokave aphan